Slang bukan cuma band, tapi sudah menjelma jadi gerakan sosial dan budaya di Indonesia. Salah satu simbol paling kuat dari gerakan itu adalah bendera slang. Di setiap konser, dari kota besar sampai pelosok desa, pemandangan yang nggak pernah absen adalah bendera-bendera berwarna-warni yang dikibarkan para slankers. Tapi ini bukan bendera biasa, ini adalah lambang cinta, kesetiaan, bahkan bentuk ekspresi diri. Nah, selain bendera slang ada juga OI tentunya. Sejak awal tahun 90-an, budaya membawa bendera ke konser slang mulai berkembang. Awalnya cuma beberapa orang saja yang membawa kain bertuliskan slang, tapi seiring waktu itu berubah jadi fenomena besar. Bendera-bendera itu kini datang dari segala penjuru Indonesia, bahkan dari luar negeri. Di atasnya tertulis nama komunitas, kota, bahkan pesan-pesan moral dan cinta damai. Uniknya, bendera slang hampir selalu dibuat dengan tangan sendiri. Ada yang cuma pakai spidol dan kain putih seadanya. Ada juga yang serius bikin desain keren dengan print khusus. Tapi intinya tetap sama, menunjukkan identitas eksistensi dan kebanggaan sebagai slankers. Di dunia fans musik Indonesia, bendera slang mungkin adalah simbol yang paling dikenal luas. Apa sih makna sebenarnya dari bendera ini? Buat banyak slankers, bendera adalah perpanjangan diri mereka. Ketika mereka nggak bisa bersuara, bendera itu yang bicara. Ketika mereka hadir di keramaian konser, bendera itu yang jadi tanda. Ini gue. Bahkan nggak sedikit slankers yang punya hubungan emosional kuat dengan bendera yang mereka bawa bertahun-tahun. Ada cerita lucu dan haru juga soal bendera ini guys. Pernah ada satu bendera dari komunitas kecil di Kalimantan yang robek kena hujan deras pas konser. Tapi bukannya dibuang malah dijahit dan dibawa lagi ke konser selanjutnya. Karena menurut pemiliknya itu bukan cuma kain tapi saksi perjuangan hidupnya bareng musik slang. Maka dari itu apapun konser musiknya benderanya pasti slang. Slang sendiri nggak pernah menganggap bendera itu sebagai gangguan. Bahkan sebaliknya mereka justru mengapresiasi. Kakak, Bim Bim, Rido, dan Abdi seringkali mengambil salah satu bendera dari penonton lalu membentangkannya di atas panggung. Itu jadi momen magis karena fans merasa benar-benar dilihat dan dihargai. Bendera-bendera itu juga jadi alat penyatu antar komunitas. Misalnya di konser akbar di Stadion GBK, kamu bisa melihat bendera dari Aceh berdampingan sama bendera dari Papua, berdiri sejajar tanpa konflik. Semua orang satu suara, slankers, damai. Di saat Indonesia kadang terbelah oleh politik atau perbedaan, slankers justru menunjukkan bagaimana musik bisa menyatukan. Selain sebagai simbol cinta, bendera slang juga punya nilai perlawanan. Di banyak konser yang berbau kritik sosial atau kampanye anti korupsi, bendera slang dibentangkan bersama poster-poster tuntutan rakyat. Musik slang memang dari dulu dikenal vokal terhadap isu sosial, dan bendera jadi media visual dari semangat itu. Slankers generasi baru pun ikut melanjutkan tradisi ini. Anak-anak muda sekarang tetap membawa bendera ke konser, kadang dengan gaya lebih modern. Ada yang tambahin graffiti, desain ala streetwear, bahkan pakai LED, tapi semangat dasarnya tetap membawa nama komunitas ke tengah panggung rock and roll. Saking melegendanya, ada komunitas yang bikin dokumentasi khusus tentang bendera-bendera slang. Mereka memotret, mengarsipkan, dan memetakan asal-usul tiap bendera yang muncul di konser-konser besar. Ini jadi semacam museum visual dari perjalanan panjang slankers di Indonesia. Di media sosial, fenomena bendera ini juga hidup. Banyak slankers posting foto benderanya dari berbagai lokasi konser. Kadang benderanya ditandatangani langsung oleh personel slang dan itu dianggap sakral. Ada juga yang menjadikan bendera itu sebagai hiasan utama di kamar atau bahkan dibawa saat momen-momen penting hidup mereka. Fenomena bendera slang juga membuka jalan buat fanbase band lain. Kini kita bisa lihat fans Burger Kill, Superman is Dead, bahkan Sheila on 7 yang mulai membawa bendera ke konser. Tapi tetap, slang yang paling duluan dan paling konsisten dalam hal ini. Beberapa konser bahkan jadi ajang adu kreativitas antar bendera. Komunitas-komunitas slankers berlomba bikin bendera paling nyentrik, paling keren, atau paling besar. Tapi persaingannya sehat, karena tujuannya tetap untuk menunjukkan cinta dan kebanggaan terhadap slang dan komunitas mereka. Kadang, fenomena ini juga menimbulkan sedikit kontroversi. Misalnya ada penonton yang merasa bendera menghalangi pandangan, tapi sebagian besar penonton mengerti bahwa itu adalah bagian dari pengalaman menonton konser slang. Bahkan, bendera itu bisa jadi pemandangan yang indah kalau dikibarkan serempak. Yang menarik, bendera juga jadi penanda sejarah. Dalam satu bendera, kamu bisa melihat bekas lumpur dari konser di lapangan, tanda tangan dari personel slang, atau bahkan tempelan stiker dari konser sebelumnya. Bendera itu jadi semacam diary visual dari perjalanan musik dan hidup seorang slankers.
Beberapa slankers bahkan membawa bendera mereka ke luar negeri ke acara non-musik. Ada yang bawa saat merantau ke Jepang, ada yang pasang di tempat kerja, bahkan ada yang mengibarkan saat demo politik di luar negeri. Bendera slang sudah melampaui ruang konser dan menjadi simbol yang lebih luas. Slang pun beberapa kali memasukkan visual bendera ini ke dalam video klip atau materi promosi mereka. Itu adalah bentuk penghargaan atas kreativitas dan dedikasi fans. Band ini tahu bahwa mereka besar bukan cuma karena lagu-lagunya, tapi karena cinta tanpa batas dari para slankers. Dalam konser-konser ulang tahun slang yang dihadiri puluhan ribu orang, momen saat ratusan bendera dikibarkan bersamaan selalu jadi salah satu bagian paling menyentuh. Ada rasa persaudaraan, rasa bangga, dan rasa damai yang gak bisa dijelaskan dengan kata-kata. Sebagai gerakan sosial, slang memang selalu menekankan perdamaian, anti-narkoboy, dan kritik terhadap ketidakadilan. Dan bendera menjadi medium penting untuk menyampaikan nilai-nilai itu secara visual. Ia bukan simbol kekerasan, tapi simbol keberanian dan cinta yang kuat. Di titik ini, bendera slang bukan cuma jadi tradisi, ia adalah identitas budaya, sesuatu yang bisa diwariskan, dibanggakan, dan dirayakan bersama-sama. Ia menyatukan lintas generasi, suku, agama, dan status sosial dalam satu semangat yang sama. Slang nggak ada matinya. Banyak musisi dan pengamat musik melihat fenomena ini sebagai hal yang luar biasa. Di negara lain, mungkin kamu lihat fans membawa poster atau spanduk, tapi di Indonesia, slang membangun sesuatu yang lebih organik. Gerakan akar rumput yang kuat, dan bendera jadi manifestasi nyatanya. Fenomena ini juga cocok dijadikan studi tentang bagaimana komunitas musik bisa menciptakan simbol-simbol sosial yang berpengaruh. Ini bukan sekedar bagian dari dunia hiburan, tapi bagian dari kehidupan masyarakat. Dan slankers dengan benderanya telah membuktikan bahwa musik bisa menjadi bahasa universal untuk cinta dan perjuangan. Selain slang, ada beberapa musisi Indonesia lain yang juga mulai dikenal dengan tradisi bendera di konser mereka. Salah satunya adalah Superman is Dead atau SID. Para fans mereka yang disebut outsiders sering membawa bendera dengan pesan sosial atau kutipan dari lirik-lirik kritik sosial khas SID. Di konser besar SID, bendera-bendera ini juga jadi pemandangan umum yang memperlihatkan militansi dan solidaritas fans terhadap isu-isu yang diangkat band asal Bali ini. Kemudian ada Dewa 19 yang memiliki basis penggemar militan bernama Baladewa. Dalam beberapa konser reuni besar mereka, terutama setelah Ahmad Dhani dan Ari Lasso kembali satu panggung, bendera bertuliskan Baladewa Solo, Baladewa Surabaya, hingga dari luar negeri seperti Baladewa Singapura pun berkibar sebagai wujud cinta yang tak lekang oleh waktu. Meski tidak sebesar fenomena slang, tapi tetap jadi simbol kuat bagi persaudaraan antar fans. Sheila on 7 juga termasuk band yang memiliki hubungan dekat dengan komunitas fansnya Sheila Gang. Di konser-konser besar, mereka membawa bendera atau spanduk yang sering menampilkan lirik lagu-lagu cinta khas Sheila. Bedanya bendera mereka biasanya lebih kalem dan sentimental, mencerminkan karakter musik Sheila on 7 yang romantis dan membumi. Yang unik, bendera slang bahkan pernah masuk dalam acara pernikahan. Beberapa slanker hardcore menjadikan bendera slang sebagai bagian dari dekorasi pelaminan atau dibentangkan di sesi foto pernikahan. Bahkan ada yang membuat desain bendera slang dengan tulisan nama pasangan pengantin dan tanggal pernikahannya. Ini menunjukkan betapa dalamnya keterikatan emosional fans terhadap simbol tersebut. Ada juga fakta menarik bahwa bendera slang kadang jadi penanda status sosial di dalam komunitas slanker sendiri. Misalnya kalau kamu punya bendera yang udah sering muncul di konser besar atau pernah diserahkan langsung ke panggung dan dibentangkan oleh kakak atau bim-bim, maka kamu bisa dibilang slanker senior atau legendaris di lingkaran komunitas lokalmu. Bendera itu jadi seperti medali kehormatan. Pada akhirnya, fenomena bendera dalam dunia musik Indonesia khususnya dari slang membuktikan bahwa fandom bukan cuma soal menghafal lagu atau ikut nyanyi di konser. Ini soal komitmen, ekspresi, dan identitas kolektif. Dan dari selembar kain yang dikibarkan ke udara, lahirlah ratusan cerita, kenangan, dan semangat yang menyatukan banyak kepala dalam satu suara. Slang gak cuma band, tapi gerakan. Kalau bicara soal bendera di konser musik Indonesia selain slankers, komunitas OI atau orang Indonesia pendukung Iwan Fals juga punya tradisi serupa yang kuat. Bendera OI biasanya berukuran besar, dominan warna merah putih, hitam atau disertai simbol OI, dan kutipan lirik lagu Iwan yang syarat kritik sosial. Bendera OI sering muncul di acara-acara besar seperti konser Suara Hati Rakyat atau saat Iwan Fals terlibat dalam panggung perjuangan sosial.
Namun, ada perbedaan karakter antara bendera slang dan Oi. Kalau bendera slang lebih berwarna-warni, kreatif, dan mewakili semangat anak muda urban, maka bendera Oi cenderung lebih serius dan politis. Slanker sering menunjukkan eksistensi lokal dan kebersamaan dengan gaya bebas, sementara Oi menonjolkan idealisme dan semangat perjuangan rakyat. Keduanya sama-sama kuat, tapi arah emosinya berbeda. Slang cenderung ekspresif dan personal, Oi lebih kolektif dan ideologis. Dari sisi persebaran, bendera slang mungkin lebih mudah dijumpai di berbagai konser lintas genre dan kota, karena basis fansnya sangat luas dari anak sekolah sampai pekerja. Sementara itu, bendera Oi lebih sering muncul di acara yang benar-benar digerakkan oleh Iwan Fals atau kegiatan sosial politik. Jadi kalau diukur dari frekuensi dan keragaman kreativitas visual, bendera slang bisa dibilang lebih populer secara massal. Tapi bendera Oi punya kekuatan ideologis dan militansi yang mendalam. Oke, sekian dan salam rock and roll. Oke guys, mohon maaf kalau ada noise suara burung, anggap aja itu backsound alami.